Ақыҭа Баслахә иалсуеит амҩақәа хәба инарзынаԥшуа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Тҟәарчалҟа узго амҩа. Аҭыԥан иқәрыԥсоит абӷанџь, амашьына ԥырхагада амҩа ианысларц азы. Х-ҳаблак рҿы ицоит аусурақәа, уажәы ҳахьоу ахәы, абжьаԥҭра, акәасқьа ҿыц ҳәа ахьашьҭоу, уаҵәы убрахь ҳаиасуеит. Баслахә нас амҩа хада акатран ықәуп, аха абри ацхыраагӡагатә амҩақәа ҳәа изышьҭоу абӷанҷ мҩақәа, иаҳа хадара злоу ҳәа ашкол автобус ахьныҟәо ҳацхраауеит. Иара абри амҩа уажәы ҳахьгылоу Тҟәарчал амҩа ахь ҳцәырнагоит, арахь арымарахь уцозар, арыӷьарахь уцозар, Баслахә ашкол ахьыҟоу акатран мҩахь уцәырнагоит. Арахь ибжьанхо ауаа рзыҳәан даара иманшәалахоит абри амҩақәа анааҵала. Баслахә ақыҭа иҟоу амҩа аҭагылазаашьа уадаҩын, зныкгьы арҽеиратә усурақәа амбацызт, иҭаԥҽын. Амш цәгьақәа раан ари амҩа ианысуаз ауааԥсыра даара иаргәамҵуан. Уажәы абӷанџь ықәыԥсаны, техникала еиҵырхуеит. Амҩақәа иахьа абас ДРСУ, Тимур Хорава, абас еиҳабы, глава администрациа акы шықәсқәа амҩа араҵәҟьа иҟарымҵацызт урҭ. Иахьа араион антәи абас апомошь аарышьҭын, амҩақәа ҳныҟәартә еиԥш иаҳзаарҵеит, ҭабуп идуӡӡаны. Ашьжьымҭан ахәылбыҽха ахәыҷқәа ашкол ахь игатәуп, асадик ахь игатәуп, амҩа акаамеҭны иаҟан. Иахәҭаз акәым, еиҳангьы иаҳзаарҵеит, иацҵангьы ҭабуп ҳәа раҳҳәоит зегьы. Идырҽеиуа амҩа 3 километрак инареиҳаны инаӡоит. Аус руеит Очамчыратәи амҩа аремонт ргыларатә усбарҭа аусзуҩцәа. Анхацәа рымҩа иацхраарц азы дара аҳәара ҟарҵахьан Очамчыра араион ахада Алхас Кациа ишҟа. Иааирԥшыз адгылара иабзоураны Аԥснынтәи амҩатә фонд ахарџьала аусурақәа цоит. Нас амш цәгьақәа ирыхҟьаны мызкы аԥхьа иалагар акәын аусурақәа, амшқәа цәгьан, шышәдыруа еиԥш, иацы иалагеит, иахьагьы имҩаԥыргоит. 70 реис ҭарԥсароуп абарҭ амшқәа рыҩныҵҟала, аха асмета хәыҷык иацҵан, избанзар ҳаихьӡаӡомызт, 100 реиск ҭаԥсахоит, 450 нызқь мааҭ рыхә иаԥсоуп иара аусурақәа. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп амҩатә фонд анапхгара, Очамчыра араион анапхгара. Баслахә иаланхоит 277 ҭӡы. Ақыҭа ауааԥсыра рҭахрақәа ирықәыршәаны ауп араион ахаҵгылара шаанарԥшуа. Ари ашықәс ақыҭа иашықәсны иахьрылаҳәо азы амҩақәа рыдагьы ақыҭақәа рҿы иазгәаҭоу аусқәа рацәоуп. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.